kata-kata saya, tapi Bu Ani harus dengerin apa yang dikatakan oleh Wali Band dalam lagunya. Begini, hidup indah bila ndak ada Mak Tona. Ja, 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 ja. Lu yang mesti banyak pikir. Eh, ingat, ingat. Pergi berenang ke Kelapa Gading. Habis berenang kita mandi. Eh, udah foto prewedding. Nikahnya kagak jadi. Astagfirullahalazim. Bang Apoy, Bang Opi, mohon maaf. Yang sabar ya. Gondrong emang gitu orangnya. Padahal dulu kita bareng-bareng tobat. Cuman kalau Gondrong, tobat sambel setengah-setengah. Nggak kayak gue. Hah? Kenapa Bang Faruk? Bang Fang udah tahu apa belum? Kalau Bang Rohmat sedang coba mendekati Ukti Biba. Gak ada hal lain apa, Ruk, yang bisa kamu omongin? Bang Faang, janganlah antum bersedih. Jangan antum bohongi perasaan hati antum sendiri. Walaupun antum menutupi kesedihan itu, tapi ana bisa membaca pikiran antum dari tatapan kedua bola mata antum. Kumunlah, kumun. Ana bicara kayak gini karena ana anggap antum saudara. Ana ini nggak mau sesuatu yang antum telah rancang sejak lama hancur berantakan gara-gara hanya sekedar Bang Rohmat. Kamu ngomong apa sih, Ruk? Saya nggak denger sih. Ngomong apa sih? Nggak kedengeran. Ngomong apa? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Waduh, waduh, waduh. Wan Faruk udah di mari aja. Gorengan udah habis berapa? Bentar. Ngomong-ngomong, itu gorengan prabayar apa no bayar? Gorengan token. Listrik kali token. Bang Rohmat mau ngopi. Boleh, tapi jangan pakai gula ya. Nuansa kenal sama Om Rohmat? Tadi Nuansa ketemu Bang Rohmat di lorong. Dikenalin sama kakak Habibah. Kalau gitu, Nuansa bikin kopi dulu ya. Iya. Mat, belakang dulu ya. Belakang. Cucu, Pak Haji. Bukan. Bang Jenggot kemana ya? Kok tutup? Lah, kan emang belakangan jarang buka, Lel. Hah? Jarang buka? Kok dia nggak pernah ngomong sama ayah sih? Mana ayah tahu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa sih? Gila, lu bener-bener ya. Lu bisa diem aja nggak? Salah apa? Maksud lu apa tadi? Lu sengaja biar Bang Jenggot sama bininya ribut. Nah kan ngomong bener. Dia nanya ya nggak jawab. Salahnya di mana? Ya mama koreng, tapi bukan begitu caranya. Diem ya, Man. Astagfirullahaladzim, ya Allah. Man, Ki. Ada apa ini? Tanya tuh ke murid kesayangan. Astagfirullahaladzim. Reng, ada apa? Lo gak apa-apa kan? Nggak apa-apa tuh. Nggak ada apa-apa. Kenapa sih? Semua orang di sini gak bisa sabar. Seharusnya, Reng, orang-orang di sini bisa niru kesabaran gue. Lo yang sabar ya. Bang Rohmat beneran korupsi, Bang? Korupsi naon, Pak Toto? Ya, semenjak Bang Rohmat kesini, pasar Genjing jadi aneh. Hah? Aneh gimana maksud lo? Ya aneh, Bang. Banyak masalah. Tok, ya saya ngomong apa adanya, Jat. Emang kita kalau udah dasarannya kagak demen sama orang, Apa aja yang dilakuin sama tuh orang tuh kagak bakalan ada yang bener nih. Salah terus. Sekalipun tuh orang kagak ngelakuin kesalahan, dikait-kaitin. Supaya jadi kesannya salah. Tuh, Tok. Saya nggak gitu. Assalamualaikum, Bang. Ayo, Cat, Cat. Assalamualaikum, Bang. Haji. Ya. Buat uang kotak amalnya gua mesti nunggu Faruk. Oh iya. Bang Rohmat mau ngopi? Boleh, jangan pakai gula ya. Sebentar ya. Malu. Wah, ini cakep banget. Saya terima nikah dan kawinnya gadis Pasar Genjing di Bayi. Wah, ini saya. Ani Ismet, cie cie. Wah, ini. Ismet Bang Tommy. Alhamdulillah udah pada dateng rame banget Bu Ani. Itu artinya orang-orang pada ngerestuin kita, pada doain kita. Sini masuk-masuk jadi saksi. Sah, sah. Ismet! Ya Allah, Met! Met, lu kenapa jadi gini sih, Met? Ma. Met, ya Allah. Ya, emak tidur. Bu Ani emak tidur. Ani Ismet, Ani Ismet. Cie, cie. Nih jusnya Bu Ani. Makasih, Mak. Bu Ani, emang nggak mau ke pasar lagi? Saya mau istirahat dulu, Mak. Iya sih, Bu Ani mau istirahat. Tapi emang nggak sayang sama kios. Nanti kalau pelanggan pada kabur ke tempat yang lain, rugi Bu Ani. Mak, hayo ndak begitu cara mikirnya, Mak. Mak, apa-apa itu ndak bisa dinilai dengan uang, ndak bisa dinilai dengan materi. Ndak dagang, ndak dapat uang, terus ndak bahagia. Hayo ndak begitu. Kebahagiaan itu tidak diukur dengan uang, Mak. Aduh, susah ngomong sama Mak. Kita itu beda masa, beda zaman, beda periodisasi. Mak ndak bakalan ngerti gimana galaunya, gimana kalutnya saya dan Bu Ani. Gimana merontanya jiwa kawula muda kita ketika kita itu disia-siakan oleh yang namanya cinta dan asmara. Bu Ani gini aja. Bu Ani ndak usah dengerin kata-katanya Mak. Bu Ani kalau mau istirahat, istirahat aja. Daripada nanti kerja terus ndak fokus, ndak konsen, nanti Bu Ani rugi sendiri. Mak ndak usah didengerin, Bu. Lu kagak diajak ngomong ngikut aja lu. Atau malu. Cerikis. Ya udah Bu Ani. Bu Ani boleh ndak dengerin kata-kata saya, tapi Bu Ani harus dengerin apa yang dikatakan oleh Wali Band dalam lagunya. Begini, hidup indah bila ndak ada Mak Tona. Ja, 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 ja. Lu yang mesti banyak pikir. Ingat, pergi berenang ke Kelapa Gading. Habis berenang kita mandi. Udah foto prewedding, nikahnya kagak jadi. Enak. Iya. Iya. Minum dulu ya, Bu. Yo, Ama, diminum dulu biar lebih tenang. Ambu sengaja ajak Habibah ke Siko buat temenin Ama. Iya, Mak. Minum dulu ya, biar tenggorokannya kagak seret. Biar lebih tenang lagi. Ya, Mak, minum, Mak. Sedikit aja ya, Bu. Minum lagi, Mak. Minum lagi, Mak. Anak gue mana? Ismet mana, Neng? Ismet. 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 Ismet mana sih? Anak emak, Neng. Ismet. Ismet. Aneh. Jangan pisahin Ismet sama Bu Ani. Kak Ismet, ini teh manekin boneka, bukan Bu Ani. Saya bawa ya. Nggak boleh. Sini, Met. Met, istighfar lu. Sadar. Tuh nggak sadar, gua sebor nih. Ismet sadar, Bang Tommy. Ismet sadar sesadar-sadarnya kalau Ismet sangat mencintai Bu Ani. Ya udah kalau sadar mari. Nggak boleh, nggak boleh. Ismet bilang nggak boleh, nggak boleh, nggak boleh. Ini Ismet, ini punya Ismet, ini Bu Ani. Ya. Sini.